Hello Mising réngam, takamém ngo kumpasudung Debilota Vlog sopé. Supak ngolu lendung Nagaland market dopé, Oying Bazar mokol gíyé ngolu ajon kídí sé. Odokké Nagaland market dé kapé agi nolum ngo ajjok léngkan biyé, video dém skip mapé kala dulang dé. Buluk Nagaland market sé kapé kapé gídung kangkitoka, Lili bai kopa gídung. Ene ene bojar. Buluk market kídí sém kangkitoka, kapí kapín bostu ngém kol dudé. Édé bulu bilayé. Ainé ainé bostu ngo ingkídí sein. Ekdom local bostu ngo basa bulu. Local bostu ngo. ৰাস্তা ইফালে আছে তো মাই। Bulu ainé ainé bostu ngo. Odokké ngolu sémpé rétubong, régel bomdung kubong. Bulu rongalao. Rongalao. Apon apon édé. অ, লিলি বা, ইয়াত মাছ আছে। Tani lok, tuinam tuinam bostu. Okol ain aru. Ajon pam lain. নাযায় নেকি? ইয়াত সৰু মাছ আছে। সেইটো। মিছা মাছ, শিঙি মাছ। তামোল। Oko bostu man lagi lagi dé. Supak gíyé kubong. লিলি বা, কি কি আনিলে অকণমান দেখাই দিয়া আকৌ। ভিডিঅ' কৰি আছোঁ। এইবোৰ ঠাণ্ডাই ঠাণ্ডাই ধেৰ। Dolong gígékula donam tínam mogéla dogé tíngél yumpa lage. Ni ako hiné émpé dumang mane business monnong obo. Édém manggom édém, édém manggom édém, appíng né milbonga business monnong obo. Noluk tani émpima. Noluk tani émpang mérang né sine business monnong na bukkaram sammang. Né milbonga appíng bukké business monnong. Supak ngolu market sokké gílendung kubo. Gari jam na dung, oko ngolu émpé ruki ruki sok gídung ku supak. Kérang orang ngolu mela iko dokké. Ni kubong baru supak. Tat dhuniya dhuniya bostu méduji. Aya yan bostu médu. Joying kokki monama, metekang kokki monama. Ngoluk mela iko gate do gípídung kubong. Supak gadung kubong. Gate do gípídung kubong. Gate do gípíngékula, supak ganggékula. Ako asi lanam lagang line patil dupénamé. Sarbul gíkoi mada. Habul ngoluk lungkídabong. Supak gípíngam tungkubong ngolu. Supak gatungkubong. Bala, ngoluk mela iko. Jihetu bojar loko gípíngéku supak apin montungkubong, bojar loko gípíngé. Ongo bomtungku. Émpé oyingém lolla létubong. Habulin tukulangong. Habu nemu. Tomagam tungku. Émpin pun murse. Bulu. Supak ham mogéla, togéla, dupénam. Jihetu asi sasi sugéla, asi line patil langgéla. Silok video do kapé idagaji, appíng comment do janai bilang.